Maluk sira, hasoru malu fali ho ami iha programa editoriál. Iha hanesan baibain programa editoriál, ami sei fó sai kona-ba konteúdu husi publikasaun editoriál iha Jornál STL edisaun kuarta, loron 28 fulan Fevereiru tinan 2024, no mós informasaun-informasaun ne'ebé jornalista STL rekolla no publika ona iha Jornál STL edisaun ohin nian. Di'ak maluk sira, iha editoriál Jornál STL edisaun ohin nian, ko'alia kona-ba Timor-Leste integra iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. I atu hatene kle'an konteúdu husi editoriál ida-ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu STL TV, editór Jornál STL, Germano Souza. Loron di'ak. Loron di'ak, bondia ba belun Prada. Bondia mós ba maninuk STL TV, nune'e mós bondia mós ba leitores Jornál Suara Timor Lorosa'e ne'ebé maka iha Timor laran. Oke, di'ak, iha publikasaun Jornál STL edisaun ohin nian iha editoriál, ko'alia kona-ba Timor-Leste integra iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. Konteúdu husi editoriál ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin informasaun kona-ba Timor-Leste integra iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. Ida-ne'e atu hatete ka, atu hatudu ba públiku katak ida-ne'e maka realidade ne'ebé maka iha, depois de Timor-Leste hetan independénsia, iha dia 20 Maiu 2002, to'o ohin loron Timor-Leste halo tinan 20 resin ona atu hetan ukun rasik an. Ida-ne'e maka esforsu ne'ebé maka ita-nia na'i-ulun sira halo, hahú husi Timor-Leste, data Timor-Leste anunsia ukun an to'o mai ohin loron, i ida-ne'e mós sai hanesan pasu foun ida ka marka istória ida katak, depois de iha mandatu, hahú husi mandatu nonu governu ne'ebé maka lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, iha ninia esforsu ne'ebé maka hala'o maka hanesan ohin nian ita hakat an, hakat pasu foun ida ne'ebé maka sai istóriku ba rai doben ida-ne'e maka iha ne'e atu hodi dehan katak Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão lori Timor-Leste tama ona ba Organizasaun Mundiál Komérsiu, ka OMK. Ida-ne'e hodi hatudu ba públiku katak hakat ida-ne'e hatudu katak Timor-Leste la'ós de'it konvive iha parte polítiku, maibé iha mós polítiku iha mundu internasionál, maibé iha esforsu seluk maka, iha pasu seluk maka Timor-Leste mós tama ona ba setór ekonomia mós halo parte ona iha ba organizasaun mundiál ne'ebé maka liga ba komérsiu ou negósiu. Ida-ne'e hatudu ba mundu katak Timor-Leste neineik ba neineik komesa hakat ona ba, oin hakat ona ba hola parte organizasaun mundiál liuliu ba parte ekonomia nian. Ha'u hanoin katak ho esforsu ne'ebé maka iha, ita espera katak ba oin Timor-Leste sei hametin liután kooperasaun bilaterál entre nasaun hotu-hotu liuliu parte setór ekonomia atu nune'e bele hadi'a ekonomia rai-laran sai di'ak i sai mós hanesan nasaun seluk ne'ebé maka nasaun avansadu ne'ebé maka iha ona atu nune'e bele fó mós benefísiu ba povu nia moris i ita espera katak liuhusi organizasaun sira ne'ebé maka Timor-Leste hola parte ba, bele kria mós kampu servisu atu nune'e para evita mós timoroan sira sai ba rai-liur buka servisu iha ema nia rai. Tanba ita ukun an la'ós de'it para ita buka servisu ba ema nia rai, maibé presiza mós buka oinsá para timoroan sira mós mantein iha ninia rain. Tanba luta ba ukun rasik an, maske sira iha, sira sei balu sei idade ki'ik, balu saida, maibé sira antes ne'e sira-nia inan-aman, sira-nia família barak mate ba rai ida-ne'e, maibé depois de hetan ukun rasik an, sira tanba kestaun kampu servisu la iha, hakarak ka lakohi, sira tenke husik hela inan-aman, husik hela família sira, sira tenke buka servisu iha rai-liur. Tanba ne'e maka ha'u espera katak liuhusi esforsu ne'ebé maka nonu governu halo, ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ita espera iha tinan 5 ida-ne'e bele liuhusi programa ka organizasaun sira-ne'e, bele mós hamosu buat di'ak ida para atu bele atrai mós joven sira iha rai doben ida-ne'e, tuur hakmatek iha nia rain para atu oinsá para bele fó sira-nia kontribuisaun husi hodi dezenvolve rai doben ida-ne'e. Oke, di'ak, i hanesan editór nia haree ho pasu importante ida ne'ebé maka nonu governu hatudu ona katak Timor-Leste integra ona iha Organizasaun Mundiál Komérsiu. Oinsá editór nia haree hanesan preparasaun em termos de ita haree ba área ekonomia nian, Timor ne'e prepara ona ka lae atu sai membru iha organizasaun internasionál sira hanesan ne'e? Di'ak, ha'u hanoin ita ko'alia kona-ba preparasaun Timor-Leste ninian ba atu adere ba organizasaun hanesan ne'e, hanoin hakarak ka lakohi iha tempu ona tanba ita ukun an tinan 20 ona, se bainhira, se ita la prepara an nafatin bainhira loos maka ita bele bá. Nah, tanba ne'e kan hanesan ko'alia kona-ba ekonomia, ne'ebé ita haree katak durante ne'e ita depende liu ba sasán ne'ebé importa mai, ita seidauk esporta iha. Di'ak, atu ko'alia kona-ba sasán ne'ebé maka esporta mai, hanoin importa mai, ida-ne'e mós parte ida ne'ebé maka oinsá atu durante ne'e sai hanesan preokupasaun boot parte husi parte sosiedade sivíl, nune'e mós husi membru Parlamentu Nasionál sira sempre kestiona kona-ba, tanba ita ukun an tinan 20 ona maibé sempre dependénsia ba ekonomia rai-liur nian. Hanoin ida-ne'e perguntas ne'ebé maka di'ak atu oinsá ida-ne'e mós fanu ulun boot sira ninia laran, ai ninia hanoin atu nune'e para sira hamosu programa ne'ebé maka di'ak atu bele hamoris mós ekonomia rai-laran, liuliu oinsá para parte agrikultór tenke produsaun rai-laran, ya, sin, haree ba produsaun rai-laran, atu nune'e bele responde ba nesesidade povu nian. Tanba ita haree ba, ita dependénsia di'ak ba rai-liur, maka agora daudaun akontese hanesan iha ita-nia notísia ohin mós iha parte Partidu Fretilin husi hanu'udar partidu opozisaun, iha ne'ebá mós sei kestiona kona-ba kestaun folin fó sa'e ba beibeik. Tanba ne'e mak sira-nia kestaun ida-ne'e sai hanesan kestaun ne'ebé maka fanu governu ida-ne'e, atu oinsá haree mós ba ida-ne'e para bele hamoris mós ekonomia rai-laran. Tanba tuir realidade ne'ebé iha katak Timor-Leste iha área ne'ebé maka ba agrikultór ne'e luan tebes. Maibé to'o ohin loron ita haree ninian benefísiu ba povu ida-ne'e, liuliu ba produtu rai-laran sei mínimu tebes. Tanba ne'e maka ita espera katak liuhusi organizasaun sira hanesan ne'e, tanba iha organizasaun internasionál sira-ne'e mós, iha sira-nia estratéjia, iha sira-nia planu mós, dala ruma ko'alia kona-ba oinsá maka hamoris ekonomia rai-laran liuhusi produtu rai-laran. Oke, di'ak, ida-ne'e maka konteúdu husi editoriál edisaun ohin nian. Tuir fali mai ita kontinua ba informasaun-informasaun ne'ebé Jornál STL publika. Iha hanesan baibain Jornál STL iha pájina 12 ho nia rubrika oioin. Iha ne'e iha pájina dahuluk nian, primeiru informasaun mak kona-ba Fretilin hakilar folin foos karun. Adéritu asesu ba foos subsídiu. No tuir tan mai kazu adjudikasaun direta, KAK haruka ona auto partisipasaun ba Ministériu Públiku. No tuir tan mai Timor-Leste membru OMK ba dala 166, hadi'a lei investimentu. No ikusliu maka seidauk iha programa adekuadu ba agrikultór. No mós iha hanoin-hanoin husi Carlos Saki kona-ba harii nasaun husi baze estratéjia inkluzivu ba dezenvolvimentu lokál. No ida tan husi Nelson Madeira. Ida-ne'e opiniaun husi Nelson Madeira kona-ba Timor-Leste iha portaun 2025 adere ba ASEAN nu'udar nasaun membru ba 11. Medida saida de'it mak Timor-Leste bele kontribui? Di'ak, husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina dahuluk maka Fretilin hakilar folin foos karun, hanesan ohin ita mensiona iha editoriál nian katak kona-ba produtu rai-laran nian. Tanbasá mak redasaun STL foti títulu ida-ne'e sai headline iha pájina dahuluk? Di'ak, ha'u hanoin iha pájina dahuluk ohin STL foti ba edisaun ohin, loron 28, fulan Fevereiru 2024, iha pájina dahuluk foti kona-ba Fretilin hakilar folin foos karun. Loos duni, ida-ne'e sai hanesan preokupasaun ida ne'ebé maka husi Parlamentu Nasionál ne'ebá, ko'alia kona tanba Parlamentu Nasionál, membru Parlamentu Nasionál, hanesan reprezentante povu iha tuur iha uma fukun, povu hili atu tuur iha ne'ebá hodi defende povu ninian direitu. Tanba ne'e maka liuhusi biban ne'ebé maka iha Fretilin iha liuhusi debate ne'ebé maka plenáriu ka ne'ebé maka akontese iha horisehik iha Parlamentu Nasionál, iha ne'e parte Fretilin nu'udar mós bankada opozisaun foti mós kestaun kona-ba folin foos ne'ebé maka agora daudaun iha rai-laran, kada loron sa'e ba beibeik. Ha'u hanoin kestaun ida-ne'e hato'o husi deputadu bankada Fretilin, António Doutel Sarmento maka foti kestaun ida-ne'e, hodi ko'alia kona-ba presu foos kontinua karun maske governu fó subsídiu ba folin foos, maibé governu responde hodi husu ba povu atu asesu ba foos ne'ebé hetan subsídiu. I ko'alia kona-ba kestaun ida-ne'e, maske governu ida-ne'e, oitavu, deskulpa, nonu governu, atu buka oinsá para responde ba preokupasaun povu nian, nesesidade povu nian, maka kria ona planu kona-ba fó subsídiu. Maibé parte opozisaun ninian haree katak foos ne'ebé maka subsídiu ka sira-ne'e la to'o ba nesesidade povu, tanba ne'e maka foos folin ba ne'ebé mak foos ne'ebé maka importa husi liur, kompañia sira importa, aproveita tanba foos subsídiu ne'e la to'o, entaun dala ruma ho kestaun ida-ne'e, sira aproveita hasa'e folin. Tanba ne'e maka ha'u hanoin hanesan ita sita uitoan, foos ne'ebé maka agora daudaun fa'an iha importadór sira ne'ebé maka fa'an uluk ho kilograma 20 ho folin ne'ebé maka 10 dólar i atinje 11 dólar. Maibé agora daudaun foos ne'ebé maka ho kilograma 20 fa'an iha importadór sira ho folin saka ida 14 dólar, 14 dólar 50 centavos. Ida-ne'e, nune'e mós ba 25 kilo, agora sa'e ona iha ne'ebá, fa'an ba 19, 17 dólar e 57, 55 centavos. Ida-ne'e, tanba ne'e maka kuandu bainhira foos sira ne'ebé maka fa'an iha husi importadór maka fa'an folin to'o ne'e, hakarak ka lakohi iha baze, sira tenke, ita-nia negosiante ki'ik sira tenke sira fa'an sa'e ba, hanesan iha ida 20 kilos ne'e sira tenke, hakarak ka lakohi sira fa'an ba 15 dólar 50 centavos, balu 16. Tanba ho kestaun ne'ebé mak sira sura husi oin transporte sira ne'ebé mak iha. I ho folin ida-ne'e dala ruma, ida-ne'e iha Dili de'it, maibé ha'u hanoin iha munisípiu dala ruma foos ne'ebé mak ho kilograma 20 bele fa'an to'o ona 18 dólar. Ida-ne'e maka ita tenke tau atensaun, dehan ha'u hanoin preokupasaun ne'ebé maka Fretilin foti ida-ne'e, sai hanesan preokupasaun ne'ebé maka fanu governasaun ida-ne'e nia hanoin, nia matan atu haree, oinsá maka haree kona-ba ida-ne'e i loke tilun para atu rona preokupasaun aleinde husi parte reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál, maibé governu mós loke tilun rona povu nia hakilar i bele mós tau atensaun tuur diretamente hodi halo peskiza haree ba iha terrenu ne'ebá, oinsá maka povu nia terus. Labele tuur de'it iha fatin hodi rona de'it, entaun susar para atu rezolve kestaun sira-ne'e. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina dahuluk. Tuirmai ita kontinua ba pájina rua, ho nia rubrika Polítika no Lei. Iha ne'ebá, primeiru informasaun maka Pedro Bacelar hasoru Xanana. Tuirmai prezidente viajen ba Laos, hametin relasaun bilaterál, no ida tan maka Norima dezafia governu rezolve dezempregu. Tuir tan mai, novidade di'ak iha komisáriu KAK. Di'ak, husi informasaun hirak ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina rua nian maka Pedro Bacelar hasoru Xanana. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, obrigadu. Ha'u hanoin ko'alia kona-ba konteúdu kona-ba Pedro Bacelar hasoru Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ida-ne'e ohin iha pájina segundu ba pájina polítiku ka lei nian, ida-ne'e ko'alia ko'alia kona-ba ida-ne'e kan tanba Pedro Bacelar hanesan peritus ba lei husi Portugal ne'ebé maka ho esforsu ne'ebé maka iha, nia konsege hasoru Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun bilaterál entre rai rua Portugal ho Timor-Leste, iha liuliu iha área oioin, inklui mós área justisa, edukasaun no seluk tan. Ha'u hanoin, ita espera katak ho hasoru malu ida-ne'e bele lori mós buat di'ak ida, benefísiu di'ak ida ba povu ida-ne'e, liuliu husi parte justisa no mós edukasaun. Ita espera katak ba oin bele sai hadi'a di'ak liután liuhusi hasoru malu sira-ne'e, bele Primeiru-Ministru bele hetan informasaun ne'ebé maka di'ak atu nune'e bele hadi'a mós, liuliu kestaun justisa, no mós kestaun edukasaun, ho setór edukasaun, ho setór sira seluk iha rai doben ida-ne'e tanba agora daudaun ita haree iha Timor-Leste, ukun an tinan 20 ona maibé sei hasoru problema barak, hanesan justisa, parte setór justisa, setór edukasaun, setór saúde, tanba ne'e maka foin lalais akontese agora daudaun sei iha parte setór iha Ministériu Edukasaun ne'ebá ne'e, profesór kontratadu sira sei mantein halo asaun iha ne'ebá, tanba kestaun kona-ba edukasaun ninian. Ita espera katak liuhusi sorumutu sira hanesan ne'e bele mós hetan buat foun ida atu fanu Primeiru-Ministru nia laran oinsá para atu bele haforsa Primeiru-Ministru, haforsa governu ida-ne'e nia polítika atu bele hadi'a rai ida-ne'e liuhusi jestaun justisa, edukasaun no mós seluk tan. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e mak informasaun iha pájina polítika. Tuirmai ita kontinua ba pájina tolu, ho nia rubrika Sidade no Krime. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka komunidade Rairema uma-kain 107 seidauk asesu eletrisidade. Tuirmai Permatil hamoris bee-matan 300 iha territóriu nasionál. No ida tan maka KAK halo averiguasaun ba prosesu 17 inklui pasaporte lakon. Tuir tan mai KPND identifika kazu asaltu aas. Ida tan maka KPND presiza postu móvel. Di'ak, husi informasaun hirak ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina Sidade maka komunidade Rairema uma-kain 107 seidauk asesu eletrisidade. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin informasaun kona-ba komunidade Rairema uma-kain 107 seidauk asesu eletrisidade. Ida-ne'e kestaun ida-ne'e, ka preokupasaun ida-ne'e, foti husi deputadu bankada KHUNTO, Luis Roberto. Roberto maka foti kestaun ida-ne'e liuhusi iha plenáriu iha Parlamentu Nasionál, dia 27 Fevereiru 2024 horisehik. Iha ne'ebá, deputada ne'e lori preokupasaun ne'ebé maka mai husi komunidade aldeia Rairema, suku Dukurai, postu administrativu Letefoho, munisípiu Ermera, hamutuk uma-kain 107, to'o agora seidauk asesu ba liña eletrisidade. Ne'e atu hatudu katak, ida-ne'e maka preokupasaun ka ida-ne'e ba maka povu nia halerik, ida-ne'e maka problema ne'ebé maka povu hasoru i enfrenta iha baze durante tinan 20 resin atu ukun an, se karik ita sura husi 1999 atu bele kompara ho Indonézia ukun hampas ona tinan 24. Ne'e bolu dehan sá, ida-ne'e tanba ne'e maka tuir loloos kestaun ida-ne'e, problema sira hanesan ne'e fanu ona governu, kualkér governu ne'ebé maka ukun, fanu ona sira-nia laran, fanu ona sira-nia hanoin, atu oinsá para sira haree kona-ba kestaun ida-ne'e. Timor-Leste rai ki'ik ida maibé to'o ohin loron, ukun an halo tinan 20 ona, sei iha povu, iha sofrimentu, povu barak mak hasoru sofrimentu barbarak, tantu kestaun bee moos, tantu kestaun eletrisidade, saúde, edukasaun, buat sira-ne'e hotu. Ne'e duni. Hanoin liuhusi preokupasaun ne'ebé maka hato'o husi Partidu KHUNTO, reprezentante husi Partidu KHUNTO, ida-ne'e sai hanesan hanoin ida, ka la'ós de'it atu dehan sai hanesan krítika ruma, maibé sai hanesan hanoin ida hodi fanu governu ida-ne'e atu oinsá para haree mós ba kestaun ida-ne'e. Tanba iha ne'e mós deputada ne'e rasik sita katak iha fatin ne'ebá, iha kompañia balu maka koko konsege monta ona ring eletrisidade iha ne'ebá. Maibé to'o ohin loron depois de monta husik hela de'it ai-riin iha ne'ebá, i seidauk iha monta fiu ne'ebé maka ba eletrisidade nian. Tanba ne'e mak populasaun sira sai preokupasaun ba populasaun sira, entaun liuhusi preokupasaun ida-ne'e maka Parlamentu Nasionál nu'udar reprezentante povu lori povu nia lian iha Parlamentu, liuhusi bankada KHUNTO, hanesan mós bankada opozisaun, foti kestaun ida-ne'e iha Parlamentu, atu nune'e fanu governu dasia ne'ebé mak lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão bele toma atensaun ba kestaun ida-ne'e liuliu husi parte Ministériu Obras Públikas, ka parte EDTL ninian, atu haree mós ba kestaun ida-ne'e, oinsá para atu bele responde ba preokupasaun ida-ne'e. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina Sidade. Tuirmai ita kontinua ba pájina haat ho nia rubrika Edukasaun no Humaniora. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka dosente ISC na'in 30 sei tuir formasaun lian portugés. Tuirmai ema ho defisiénsia la'ós moras, diferente iha fíziku de'it. Ida tan maka parte barak preokupa kualidade edukasaun iha Timor-Leste. Tuir tan mai Prezidente Horta kondekora jornalista Cláudio Savaget. No ida tan maka prepara estudante kompete ba merkadu traballu. No ikusliu governu fó prioridade ba kondisaun asesivel. I husi informasaun hirak-ne'e, informasaun ne'ebé sai headline iha pájina edukasaun maka dosente ISC na'in 30 sei tuir formasaun lian portugés. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e atu informa ba públiku katak iha esforsu ne'ebé maka halo husi instituisaun ensinu superiór privadu sira ne'ebé maka halo, i sira mós iha esforsu an atu oinsá para koopera ou lori dezenvolvimentu ba área edukasaun, liuliu ba instituisaun superiór, maka iha ne'e husi parte instituisaun superiór Cristal, ISC ne'ebé maka ho nia esforsu haruka tan sira-nia dosente na'in 30 ba tuir formasaun língua portugeza, programa ne'e, iha programa ne'e husi Ministériu Ensinu Superiór, Ensinu no Kultura maka kria programa ida-ne'e, ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e informasaun ne'ebé maka mai husi reitór ISC Sebastião Pereira maka ko'alia kona-ba kestaun ida-ne'e, ita espera katak ho esforsu ne'ebé maka universidade privadu sira halo, ida-ne'e sai hanesan esforsu ne'ebé maka lori benefísiu ba joven Timor-Leste atu nune'e aban-bainrua dosente sira-ne'e mai bele hanorin di'ak liután liuliu kona-ba língua ne'ebé maka língua portugés ne'ebé maka adopta iha Timor ne'e, tanba to'o ohin loron Timor-Leste adopta lian portugés, maibé ema barak maka seidauk hatene lian portugés, tanba ne'e maka ita espera katak ho ida-ne'e bele, ita fiar katak bele hadi'a di'ak liután setór edukasaun iha rai doben ida-ne'e. Liuliu ba manorin na'in sira. Liuliu ba manorin sira atu hatene kle'an liután lian portugés. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina edukasaun. Tuirmai ita kontinua ba pájina lima ho nia rubrika saúde. Iha ne'ebá primeiru informasaun maka UNMIKS liña ministeriál halo diskusaun ba progresu malnutrisaun. No ida tan, informasaun rua de'it, ida tan maka postu administrativu Alas menus pesoál saúde. Husi informasaun rua ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka postu administrativu Alas menus pesoál saúde. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin informasaun ida-ne'e presiza tebes ita foti ba, foti sai ne'e dehan notísia ne'ebé importante ba públiku, atu hatudu ba governu liuhusi Ministériu Saúde atu tau atensaun ba kestaun ida-ne'e. Tanba, ko'alia kona-ba pesoál saúde menus iha postu administrativu Alas ne'e atu hatudu ba públiku katak ida-ne'e maka realidade ne'ebé maka akontese. Ko'alia kona-ba kestaun saúde, povu to'o ohin loron sei hakerek halerik nafatin ko'alia kona-ba saúde, kona-ba edukasaun hanesan to'o ohin dehan, kona-ba edukasaun, buat sira hotu maka realidade maka hatudu duni katak iha postu administrativu Alas, munisípiu Manufahi, iha postu 10, postu saúde neen, no sentru saúde ida, maibé daudaun ne'e sei menus pesoál saúde, tanba impaktu husi hapara kontratu iha Dezembru tinan kotuk. Ida-ne'e maka atu hatudu ba públiku katak, hatudu ba governu, ida-ne'e governu da-sia katak, ho planu ne'ebé maka Ministériu, deskulpa, Ministériu Saúde ninian iha Dezembru liubá hapara tiha pesoál saúde lubuk barak iha territóriu Timor laran, maka ninia konsekuénsia maka agora hatudu daudaun ona katak iha postu saúde sira ne'ebé mak iha Timor-Leste, Timor laran, menus pesoál saúde. Tanba ne'e maka hanoin kestaun ida-ne'e hato'o husi xefe bankada Partidu KHUNTO, António Verdial, maka atu, maka informa kestaun ida-ne'e liuhusi Parlamentu Nasionál, iha ne'ebá, atu ko'alia kona-ba kestaun ida-ne'e atu oinsá para governu bele tau importánsia ba problema ida-ne'e. Hanoin la'ós de'it iha postu administrativu Alas, maibé dala ruma preokupasaun hanesan akontese mós, problema ka kestaun hanesan akontese mós iha territóriu Timor laran tomak, tanba la sees husi problema ne'ebé maka akontese foin lalais iha governu ida-ne'e, liuhusi Ministériu Saúde hapara pesoál saúde lubuk ida. Tanba ne'e maka, depois de liuhusi biban ida-ne'e, hanoin ida-ne'e sai hanesan notísia ne'ebé maka fanu Ministériu Saúde atu buka para rezolve lalais, rekruta lalais, rekruta hikas fali pesoál saúde sira atu bele prenxe fila fali fatin sira ne'ebé maka iha. Tanba kestaun saúde ne'e halai kona-ba ema nia moris, ema nia vida. Se bainhira ita abandona hanesan ne'e, maka ema, povu ki'ik, pasiénsia, kasian, povu ki'ik mate ba beibeik, terus ba beibeik, ita tanba kestaun polítika, ita ohin ko'alia, mai ho argumentu oioin, maibé povu ki'ik maka terus ba beibeik. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina saúde. Tuirmai ita kontinua ba pájina neen ho nia rubrika ekonomia. Iha ne'e primeiru informasaun maka irrigasaun la di'ak, natar Manufahi abandona. Tuirmai hasa'e produsaun, MAPPF enkontru ho PAM. Ida tan maka MAPPF sei fahe tan tratór ba munisípiu. No ikusliu MKI sei apoiu emprezáriu lori produtu Timor-Leste ba merkadu internasionál. Di'ak, husi informasaun haat ne'e, informasaun ne'ebé sai headline maka irrigasaun la di'ak, natar Manufahi abandona. Konteúdu husi informasaun ne'e oinsá? Di'ak, ha'u hanoin konteúdu ida-ne'e mós ita halai kona-ba servisu, ka kona-ba servisu parte setór agrikultór nian. Ita la sees husi buat sira-ne'e, la sees husi preokupasaun sira ne'ebé maka akontese, ne'ebé maka iha, maske Timor-Leste ukun-an tinan, ba tinan barak ona, maibé hanesan ohin dehan sei iha problema barak mak hasoru, maka ida maka irrigasaun la di'ak. Tanba ne'e maka kestaun sira-ne'e maka akontese, ohin loron ita sei dependénsia ba importasaun produtu husi rai-liur. Importasaun rai-laran ita la tau importánsia ba, tanba kestaun produtu rai-laran ita la tau importánsia ba, tanba kestaun irrigasaun. Se produtu rai-laran atu la'o, hakarak lakohi, ida maka irrigasaun. I kestaun ida-ne'e, preokupasaun ida-ne'e, hato'o husi Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi, Luis Marçal da Costa Tavares maka foti kestaun ida-ne'e, kona-ba tanba iha Manufahi, iha irrigasaun hanesan dehan, irrigasaun la di'ak, povu agrikultór sira iha munisípiu Manufahi abandona sira-nia natar kuaze hektar 2000. Ita hanoin took ba, i governu hanoin took ba, se natar maka hektar 2000 maka abandona. Oinsá maka ita bele produtu rai-klaran, produs produtu rai-klaran iha rai-laran iha ita-nia rai. Se enkuantu ita la tau, governu la tau atensaun, liuhusi Ministériu Agrikultura la tau atensaun ba kondisaun irrigasaun, maka hakarak ka lakohi, nia konsekuénsia maka povu simu konsekuénsia nafatin, povu bele hakerek halerik nafatin, tanba kona-ba kestaun sira-nian natar hektar rihun ba rihun labele, sira abandona, labele halo, tanba kestaun irrigasaun. Ne'e duni, ha'u hanoin liuhusi informasaun ka preokupasaun ne'ebé maka Prezidente Autoridade Munisípiu Manufahi Luis Marçal hato'o, ita espera katak ida-ne'e sai hanesan bukae ida sai ne'ebé maka hodi sai hanesan kestaun ida ka ne'ebé maka hodi fanu governu, liuliu Ministériu Agrikultura atu tau atensaun mós ba kestaun ida-ne'e. Tanba la'ós ne'e de'it, ha'u hanoin irrigasaun ne'e la'ós ne'e de'it, ha'u hanoin parte leste mós irrigasaun lubuk ida mak abandona hela, hanesan iha irrigasaun iha munisípiu Viqueque, liuliu iha postu administrativu Uatucarbau ne'ebá, irrigasaun ne'ebé maka boot, liga ba natar Baidubu ninian, husik abandona to'o ohin loron, depois de iha tinan 2021, iha 4 Abril, akontese inundasaun ne'ebé mak boot, prejudika iha ne'ebá irrigasaun kotu, i ponte ne'ebé maka liga ba munisípiu Lospalos mós kotu, to'o ohin loron sei husik abandona hela. Hanoin foin lalais iha ministériu, ministru balu maka liu halo ona vizita iha ne'ebá, sira liuhusi ida-ne'e, ida-ne'e ita espera katak sai hanesan lisaun ida, sai hanesan saida, para sira haree ona, sira bele lori ba diskute iha Konsellu Ministru para atu tau mós atensaun ba kestaun ida. Se bainhira irrigasaun la tau atensaun, maka hakarak ka lakohi, ita dependénsia ba produtu importasaun, entaun maka ninia konsekuénsia maka ohin ita ko'alia ona iha pájina 1, ema nia sasán mai, folin karun, bele kilu ida, foos kilu ida sa'e ba 10 dólar mós, hakarak ka lakohi, ita sosa ona, tanba ita-nia, ita husik tiha, abandona tiha ita-nia produtu rai-laran. Ne'ebé, ha'u hanoin ida-ne'e parte ida ne'ebé maka ita ko'alia katak ida-ne'e sai hanesan hanoin ida ne'ebé maka mai husi administradór ida-ne'e, ita espera katak governu ida-ne'e tau mós atensaun para atu bele haree mós ba kestaun ida-ne'e. Obrigadu. Oke, di'ak, ida-ne'e maka informasaun iha pájina ekonomia. Tuirmai ita kontinua ba pájina 7 ho nia rubrika desportu, iha ne'ebé desportu nasionál ida kona-ba Federasaun Karate do Timor-Leste ho Federasaun Boxe Amadora Timor-Leste submete ona relatóriu ba KRAM. Tuirmai ita kontinua ba pájina 8, pájina bahasa, iha ne'e informasaun ne'ebé sai headline maka Partai Oposisi Terus Teriak Harga Beras Mahal. I tuirmai ita kontinua ba pájina 9, opiniaun. Pájina 10, jerál, iha ne'e informasaun balu kona-ba distribui suplementu ai-han, programa rutina Ministériu Saúde. Ida tan maka papél INSPTL hala'o vijilánsia ba moras hada'et. Di'ak, tuirmai ita kontinua ba pájina 11, kontinuasaun. No ikusliu pájina 12, figura, iha ne'ebé figura internasionál, koñese Diretora Jerál WTO, Ngozi Okonjo-Iweala. Di'ak maluk sira, ida-ne'e maka informasaun ne'ebé jornál STL publika. Ba maluk sira ne'ebé hakarak hatene kle'an konteúdu husi títulu-títulu hirak ne'ebé mak ohin ami fó sai ona, bele asesu iha jornál STL edisaun ohin nian. Ida-ne'e maka programa editoriál husi estúdiu, ha'u Zifa Parada, hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu, hato'o obrigada i loron di'ak.